kamera lagi. Masa iya udah tua pengen jadi fotografer? Sepi, sendirian lagi. Neng kan lagi lucu-lucunya gitu. Kalau ada yang beli gimana? Wah, cewek cakep nih. Cantik. Mau kemana, Neng? Jalan aja. Mau pulang, Bang. Ah, Neng. Abang temenin ya. Ngeri tahu. Jalan aja. Gak usah, Bang. Neng bisa sendiri kok. Ayolah, Neng. Santai aja. Mau kemana sih? Buru-buru. Gak usah, Bang. Ayo, makan ayo. Gak usah, Ayo. Bang. Ayo. Gak usah. Ayo. Saya lagi apa ya? Kok tangannya tarik-tarik? Sob, bisa diam ini tau. Kalau tidak bisa ngelawan. Ih, tolong. Hei! Lepasin nggak tangan cewek itu? Gak mau. Kalau enggak, Mau apa lu? Ih. Kalau enggak, gua pecahin kepala lu. Gua cabutin bulu dulu terus gua bakar. Waduh. Coba aja kalau lu bisa. Pulang aja lu. Ini nggak apa-apa kan, Neng? Nggak ada yang luka kan? Iya, Bang, gak apa-apa. Ya udah yuk pulang bareng abang aja. Makasih ya Di sini udah banyak orang. nyelamatin Neng. Iya, sama-sama. Ayo deh, yuk. Emang tadi habis dari mana? Aku Iya. pulang ini ya. Kenapa pulangnya sendirian? Ya emang kemana-mana aku sendirian. Kok bisa? Karena aku jomblo. Masa? Ini duduk dulu yuk. Ngomong rumah kamu di mana? Udah deket kok, nggak jauh dari sini. Beberapa menit lagi juga langsung sampai. Ya udah mending ngobrol di rumah aja yuk. Ya udah, sebagai tanda ucapan terima kasih aku juga mau aku kenalin ke bapakku. Pas, yuk. Ya. Ya udah yuk. Bang, ini rumah Neng. Maaf ya, rumahnya jelek. Sama kayak abang. Maaf Bang, bercanda. Ah, Neng bisa aja segala jadi malu abang. Bentar ya, Neng panggilin dulu bapaknya. Pak, Pak, Assalamualaikum. Pak, Pak. Aduh, bapak kemana ya? Aku dari tadi dipanggilin nggak keluar-keluar. Kepakis kali main biar. Si abang bisa aja. Kamu ketok lagi. Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Neng. Lihat sayangan bapak. Kenapa sedih kayak gitu? Anak bapak yang cantik. Weh Thomas, lu ngapain anak gua ya? Enggak, justru abang yang ganteng ini yang nolongin aku. Oh, kirain lu yang udah bikin anak sayangan gua sedih kayak gini. Makasih banyak ya Tom ya, udah nolongin anak perawan gua. Tenang Pak, selagi masih ada Michael sang pembela kebenaran, anak bapak akan baik-baik saja. Ayo ngopi ayo. Lah ini rumah gua, ngapain lu ngajak gua ngopi? Sini sini, sini masuk masuk masuk. Iya Pak, maaf Pak. Lah lah lah. Apa? Maksud lu apa pakai sepatu rumah gua? Maaf Pak, saya lupa. Langsung keluar apa? Tidur. Pak, ngomong-ngomong, Anak bapak udah ada yang punya belum ya? Kalau soal itu Bapak belum tahu. Dan lu tanya langsung aja dah. Ya kalau bisa umpan lambung atuh Pak. Duh, gimana ya? Airnya Bang diminum. Oh, ini makasih Neng, aduh, jadi ngerepotin nih. Minum nggak? Gimana Neng mau sama dia? Iya Pak, Neng mau sama Bang ini. Udah ganteng, bisa jagain Neng lagi. Neng. Neng. Bangun, Neng. Maghrib. Neng. Astagfirullahaladzim. Ah, mereka lagi tidur mimpi enak, malah dibangunin. Lagian maghrib-maghrib tidur. Sana sholat dulu. Iya. Action. Ah, Neng, jalan aja. Tolong! Ya Allah. Up. Action. Pak, ngomong-ngomong, anak bapak udah ngerepotin. Minum ya. Gimana Neng? Action. Neng, Malah dibangunin. lagian.